Hello dosto, appíngé kala dupé ngok video sém, anu video sém so. Nolu kolopé aidanna khobor ko moma bitungku nolu appíngé kala tala dupé so. Mane social media do viral la dung, éré video kídar. So, okay, ngolu sin so tatík démpé pokké program gela mane, ngolu sin so majot dori déngal dung. Okay, so éré méla. Mane video sém start bonabo. Ngo agom apir ko start marapé lubidung. Okay, so, Ronjomi Likai aru Next Level bro. Nonye kolopé mane komdana ludung. Okay, so sé kota bari sém mane sogolok mata bongkam na madung. Okay, Ronjomi Likai bísing mane, copyright binam dé mane, return bitokam na mara ngo mane mara asin sé mane émpé copyright binam dé nosing button tani to YouTuber ké. Émpila so video sém kalu pula ajoko. Next Level ko sé 3-4 din agoi pé ngok loi mili video ako motak je, singer ngoluk Noboneris kai, Chandan Pegu kai buluk juntu upaksin juntu obostal dung. Aro 2-3 din arado nok upor ngo video ko bonai ka, kapikan Lekhan Kumbang help dém kadan, Noboneris aro Chandan bulum kapila help dém kaman émna. No kadupé, émpidagom Lekhan Kumbang kédé, onyai kopé hak barila mane Sodiya ko burilibo pé tulito. Kapila Chandan bulum kapila tulibo man, Noboneris bulum kapila tulibo man. समझ रहे हो? Jon ngo bí mépanam piru je bí ngom kalu mal ludu ne, bí nai ngom mébo mal ludu ne. Ba ngom bí aima mémonang lam lagang video modung ngo démpang méla ajok asin sé duk dung. Sore émpé. Nom ngo aima méla bonai mang Isor Porbu Ronjukai. No bottani YouTuber ko. Nom tu ngo ketiau ngo nom ngo kinyama. Ngo age kinsudak, émpidaggom. Kapila Noboneris sir bulum kapila help man, ma Chandan bulum kapila help man, help dupé, édém ngo nok video rom kapu tomang, émdaggom, ha, Lekhan Kumbang kapé kangkan. Édém bulum pa kato kam na ngo video ko, ngo moka, ngo video kana takam appíngé kindupé, édém papak moga ka. To, action ko binam démé jodi no angkir billa, okoi dum na jodi madung ulo ngoluk. Ngo atar kapé bar 100 dé mumana, 100 ngo dém 10 ta ko nom ludung. Ngo nom bím aipé ngo malok video ro sin nom bím ngo juntu no malo no kodok video ro ngok loi mili kisuman doying lutung. Orok loi mili ngo nom malo video lo lulat suka je, nok video monam kídí bakko kídí ngo dekko aima amma. Kintu ngo dan lubidung kintu anyi pakdam aira gambidung. So, édémpé lagi til dolang, kabi til dé bidung krasa. So, appíngé katil dotok. Ada ika ba video sa sada abang dei.